بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة الكرام، sidang pendengar Radio Syiar Tauhid Aceh, semoga Allah Subhanahu wa Taala geurahmati geutanyoe mandum. Alhamdulillah, nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah Azza wa Jal dan geubri keupada geutanyoe keuseuhatan dan keuseumpatan sehingga jeuet tapeursua lom dalam acara interaktif tanyoe. Insya Allah Taala, pada malam nyang berbahagia nyoe akan tasebutkan saboh permasalahan nyang sangat penting, nyang insya Allah Taala amalan nyang akan tanyoe sebutkan siat teuk agar tanyoe jauhi dan bék sagai-sagai taputôh. Peue teuma nyang ingin tanyoe bahas nibak malam nyang berbahagia nyoe? Nyang ingin tanyoe bahas adalah tentang permasalahan ghibah. Ghibah merupakan dosa rayeuk. Ghibah sebagaimana ditafsirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah zikraka akhaka bima yakrah. Disebutkan satu perkara yang perkara yang dibenci lé saudara geutanyoe. Contoh jih, na miseue salah sidroe daripada ngon tanyoe beureukan jibeureugelut dengan keumaksiatan, kemudian jih ka jitobat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian trok tanyoe taungkét-ungkét lam keuadaan jih hana galak jideungoe daripada peue nyang ka jih peugah jameun. Jih ka jitôb, namun tanyoe tapeugah bak ureuëng jih lagée nyan, jih jameun meunoe dan meunoe, jipeugah nyoe dan jipeugah jih. Sehingga membuat saudara geutanyoe beungéh, maka nyan yu'tabar ghibah, dikheun dengan ghibah. Sehingga sebagaimana disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghibah nyan adalah disebutkan saboh perkara yang perkara yang dibenci lé syedara geutanyoe. Ghibah merupakan sebab sidroe ureuëng apabila dilakukan nyan, Allah Subhanahu wa Taala akan geuberikan keupada nyan di alam kubu siksa. Jadi, idéh na daripada padé-padé boh amalan nyang jika sidroe ureuëng jipeugét, maka akan mendapatkan azab di alam kubu. Salah saboh jih disebutkan oleh para ulama adalah ghibah. Jadi, beutôi-beutôi bagi geutanyoe untuk tajauhi daripada perkara nyoe. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana disebutkan dalam hadis, "Lamma urija bi Rabbi azza wa jal," ketika Allah Subhanahu wa Taala geumi'rajkan lôn keudéh u langét, maka famarartu biqaumin, pada saat lôn kalon saboh kaum, lahum azfarun minan nuhas, na bak ureuëng nyan ukée nyang terbuat dari tembaga. Kemudian dicakar daripada wajah hai, kemudian dicakar daripada dada hai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kalon keadaan ureuëng nyan, geutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, man haula?" Wahai Jibril, soe ureuëng nyan? Ka geusebutkan lé Jibril alaihi salatu wassalam, "Haula allazi ya'kuluna luhumun nas." Nyan ureuëng nyang jipajoh daripada daging manusia dengan menggibahi, peugah hal-hal yang membuat saudara jih hana galak. "Wa yaqauna ala a'radihim," dan ureuëng-ureuëng yang melecehkan daripada manusia. Dan Allah Subhanahu wa Taala ka geularang geutanyoe untuk tajauhi daripada perkara ghibah. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala geupeugah lam Al-Quranul Karim, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha." Dan bèklah salah ureuëng droeneuh saling menggibahi antara sebagian tanyoe dengan nyang laén jih. Kemudian di antara sebab terjadi percekcokan di tengah-tengah kaum muslimin, bahkan sampai terjadi tumpah darah, nyan salah saboh sebab jih karena peue? Karena ghibah. Telah disebutkan oleh sebagian para ulama, Allah Azza wa Jal geukhususkan penyebutan tentang sebab sidroe ureuëng geuazab di alam kubu, lagée sidroe ureuëng hana gleh watée toh-iek, kemudian ghibah, kemudian namimah. Jadi, para ulama sebutkan bahwasanya di alam barzakh, kelak Allah Subhanahu wa Taala akan geupeudeuh kepada hamba-hamba na idéh nikmat dan na idéh azab. Dan ketika hamba Allah Azza wa Jalla geubangkit kelak di Yaumul Qiyamah, maka perkara yang pertama kali dihisab lé Allah Subhanahu wa Taala yang nyan berkaitan dengan Allah adalah salat. Kemudian yang berkaitan dengan sama hamba adalah darah. Sehingga di alam barzakh, Allah Azza wa Jalla akan geuadili daripada pintoe-pintoe yang akan mengantarkan sidroe ureuëng kepada perkara nyan. Dan pintoe sidroe ureuëng hana geuteurimong daripada salat lé Allah Subhanahu wa Taala, karena ka lheueh tanyoe sebutkan bunoe, perkara yang pertama yang dihisab lé Allah Azza wa Jalla antara Allah Subhanahu wa Taala dengan hamba adalah salat. Sehingga di antara sidroe ureuëng sebab hana geuteurimong salat adalah ketika ureuëng nyan mantong na najih, peue pakaian ataukah peue badan, hana gleh. Sehingga dikarenakan nyan, Allah Subhanahu wa Taala hana geuteurimong daripada salat sidroe hamba. Kemudian meunan cit yang berhubungan dengan darah. Allah Azza wa Jalla akan geuadili daripada pintoe-pintoe nyan yang akan menyebabkan tertumpahnya darah kaum muslimin, yaitu dengan ghibah dan namimah. Ghibah, namimah adalah sebab pertumpahan darah. Sehingga, ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah, sidroe hamba Allah Azza wa Jalla hendak jih beutôi-beutôi geujauhi daripada perkara ghibah nyoe. Sehingga terkadang ghibah nyoe sudah menjadi kebiasaan bagi sebagian geutanyoe. Bahkan terkadang taduek meujeuem-jeuem, taduek dengan watée nyang sangat treb, nyang dalam jih permasalahan peue tapeugah gob, si fulan meunoe, si fulan meudeh, dan nyang semisal jih. Maka nyoe sungguh sangat berbahaya. Tanpa disadari, tanyoe hék tamamai nyoe donya, tasalat, tapuasa, dan lakukan amal kebaikan nyang laén jih, namun galak that tapeugah gob. Si nyoe meunoe, si jéh meudeh, dan nyang semisal jih, maka di Yaumul Qiyamah kelak tanyoe akan geuadili lé Allah Subhanahu wa Taala. Ketika na ureuëng nyang menggibahi, na ureuëng nyang menggibahi tanyoe, maka kelak amalan ureuëng nyan akan tacok kepada geutanyoe. Dengan sebagian para ulama geutanyoe, dari Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, ketika trok sidroe ureuëng bak gobnyan, kemudian dipeugah bak gobnyan, "Wahai Imam, na lôn kalon sidroe ureuëng digibah droeneuh." Kemudian Al-Imam Hasan Al-Basri geucok kurma nyang lagak that bak nyan, kemudian geukheun teuk, "Nyoe na intat sigoe keu ureuëng nyan." Kemudian neupeugah sigoe, "Teurimong gaséh ateueh keubaikan nyang droeneuh jok keupada lôn. Meu'ah beurayeuk that, mungken han ék lôn balah sebagaimana nyang droeneuh jok keupada keu lôn." Nyoe Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu taala jelaskan keupada geutanyoe, pasti terkadang tapeugah gob brok-brok, maka peue, maka kelak di Yaumul Qiyamah, pahala nyang tanyoe peugét, maka akan tajok keupada ureuëng nyang tanyoe gibahi. Dengan sebagian salaf, sebagian para ulama geupeugah, apabila gibah nyang diperbolehkan, maka teuntée lôn akan lôn gibahi daripada keudua ureuëng chik lôn, lôn gibahi mak lôn, lôn gibahi pak lôn. Peue jeuet meunan? Karena ureuëng nyan leubeh aula, leubeh utama lôn jok pahala daripada ureuëng laén. Nyoe di antara peutuah para ulama keupada geutanyoe, agar tanyoe beutôi-beutôi menjauhi daripada perkara ghibah, karena perkara ghibah nyoe merupakan sebab kehancuran sidroe hamba Allah Azza wa Jalla di dunia dan sebab kehancuran sidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala di akhirat. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Na saboh permasalahan, meunyoe na miseue ureuëng tanyong, kiban teuma Teungku, peue mandum gibah nyan hareuem, ataukah ideh na gibah nyang jeuet? Maka tanyoe jaweueb bahwa jih gibah na nam boh ideh nyang diperbolehkan. Nyoe sebagaimana disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala dan para ulama nyang laén jih. Asal daripada ghibah nyan hanjeuet. Namun idéh na daripada nam boh peukara nyang ghibah nyan diperbolehkan. Peue mantong peukara nyang nam boh nyan? Nyang phon disebutkan lé para ulama adalah melaporkan kezaliman. Melaporkan kezaliman nyoe diperbolehkan. Miseue tanyoe taduek bersebelahan dua ngon sidroe ureuëng miseue. Ureuëng nyan sering mengganggu tanyoe. Maka tanyoe tajak teuk bak geuchik miseue. Tokah bak keupala lorong. Kemudian tapeugah, "Nyoe si fulan mengganggu that buet. Watée lôn woe terkadang ban tangieng ka gadôh. Tokah watée lôn woe, na teuk lôn salôb boh mamplam, watée lôn woe ka hana lé, sik jih cok sabe. Tokah lôn peuduek padé na ikeue rumoh gadôh, sik buet jih sabe," dan semisal jih. Maka ketika tanyoe tapeugah nyan, nyoe memang jih, kemudian bukti nyang kuat, memang jih buet, maka nyan tanyoe hana dikheun sebagai sidroe ureuëng nyang menggibahi, dan nyan diperbolehkan di dalam agama. Sehingga disebutkan dalam sebuah hadis, trok sidroe ureuëng bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian ureuëng nyan geumeungadu tentang brok daripada sifeuet tetangga geuh nyan. Tetangga geuh nyan dizalimi sabe geuh nyan. Sehingga geukheun lé Nabi alaihi salatu wasallam, "Irji' wasbir." Neuwoe keudéh u rumoh, kemudian neusaba. Kemudian ureuëng nyan geujak dua soe sampai lhée goe. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian geupeugah bak ureuëng nyan, "Meunyoe lagée nyan neupeuteubiet barang droeneuh, kemudian neupeuduek di sampéng jalan." Watée geuwoe kemudian geucok barang geupeuduek di sampéng jalan sebagaimana nyang geuarahkan lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lewatlah manusia. Kemudian nyang hai peubuet inoe, maka geujaweueb lé ureuëng nyan, "Lôn na tetangga, tetangga lé peugah meunoe dan meunoe dan meunoe." Maka pada saat nyan, ureuëng nyang lewat nyan pun geulaknat, ureuëng nyang lewat nyan pun geucela daripada tetangga geuh nyan. Sehingga meugabuk teuk tetangga. Geujak teuk bak ureuëng nyan, "Nyak woe keudéh. Sungguh lôn hana lé lôn peugét keuzaliman keupada droeneuh." Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an, nyoe beutôi-beutôi harus tajaga. Dalam hadis nyang lheueh tanyoe sebutkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam kiban geujelaskan keupada geutanyoe tentang permasalahan tetangga, ya. Tetangga nyoe beutôi-beutôi memang harus tajaga. Jadi, sungguh sangat mengherankan ketika na sebagian geutanyoe ngon tetangga beungéh luar biasa. Terkadang meuthon hana peugah haba. Terkadang meutakhem dan lain semisal jih. Makanya sungguh sangat mengherankan. Sungguh hak tetangga nyan sangat-sangat rayeuk. Sebagaimana nyang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat nyoe. Ureuëng nyang geujak bak Nabi geulaporkan daripada tetangga, sehingga nyoe nyang geupeurintahkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ureuëng nyan. Dan faedah nyang tersebutkan dalam hadis nyoe, bahwasanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilaporkan lé ureuëng nyan tentang kezaliman tetangga, Nabi alaihi salatu wasallam hana geukheun nyan droen keuh ka neugibahi nyan, hana geukheun lé Nabi lagée nyan. Menunjukkan peue? Menunjukkan nyoe adalah perkara yang diperbolehkan. Dan nyoe pih jeuet bagi tanyoe miseue talapor kepada pemimpin, ataukah kepada ureuëng-ureuëng yang berada di bawah pemimpin nyan. Contoh miseue, na idéh pencurian ataukah nyang laén jih, kan tidak mengapa, tajak teuk bak polisi kemudian talapor, nyoe pak, honda lôn ka icok dan semisal jih. Maka ketika talapor nyan, maka nyan hana dikheun daripada ghibah. Nyoe adalah ghibah yang diperbolehkan nyang phon, yaitu ghibah untuk laporkan daripada kezaliman. Nyan nyang phon. Kemudian yang kedua, di antara ghibah yang diperbolehkan adalah isti'anah ala taghayyur al-munkarat, yaitu meminta tolong kepada sidroe ureuëng yang memiliki kemampuan untuk mencegah dari kemungkaran. Ya, miseue tanyoe na takalon ureuëng toe dua ngon tanyoe jih ka teujeureumus lam keumaksiatan. Terkadang watée tapeugah tanyoe nyan bék peubuet, nyan hana gét lagée nyan. Kadang karena mungkin toe dan semisal jih kheun, alah nyang gaya peugah keunoe, sang keu malem geuraya keudeh dan nyang seumisal jih. Maka hana meudaleh bagi tanyoe duek talapor miseue bak teungku, karena peue teungku terkadang memiliki kedudukan teuk deungon masyarakat, kadang dipeugah haba, ideungoe. Sehingga hana meudaleh duek tajak bak teungku-teungku. Nyoe na peue lôn peugah bak droeneuh. Peue na kheun teungku miseue, nyoe si fulan nyoe ipeugét nyoe, ipeugét nyoe, ipeugét nyoe. Neutulông geubi naseuhat. Maka teungku nyan pih geujak geubi naseuhat. Sehingga deungon nyan terkadang akan mengubah daripada keadaan sidroe ureuëng. Maka nyoe diperbolehkan. Ya, diperbolehkan. Tujuan jih nyang keubunoe untuk mencegah daripada kemungkaran. Dan ureuëng nyang peugét kemungkaran nyan tajak lom kepada kebaikan. Dan nyoe sebagaimana trok riwayat di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, pada saat nyan trok sidroe ureuëng dari luwa Madinah, geujak keunoe pasai. Trok pasai, kemudian geuhôi di penduduk, "Wahai ureuëng nyang na pasai, nyoe lôn na masalah." Kemudian geutanyong deuk, "Peue masalah?" "Nyoe lôn ka bingong. Dalam saboh ayat Allah geupeugah meunoe, dalam saboh ayat Allah geupeugah meudeh. Kiban na maksud daripada ayat nyan?" Jadi manusia pih nyang na inan pih ka bingong. Hai ureuëng nyang na pasai, ureuëng sibuk terkadang doa ngon peukara donya, hana that geupeuduli lah meunyoe masa tanyoe, karena tanyoe sibuk. Karena tanyoe sibuk, berbeda miseue ngon tajak miseue bak pengajian. Nyan ka beda hai, tanyoe memang khusus tajak beuet keunan. Namun karena pasai terkadang, ya. Kadang pasai tanyoe sibuk nyoe nyang meukat gulé, nyang meukat gulé, nyang meukat tomat, meukat tomat dan semisal jih kan. Meukat eungkôt tu kan. Nyang tarék nyoe becak dan semisal jih. Jadi tanyoe sibuk dengan peukara donya. Jadi ureuëng nyoe ijak keunan u pasai Madinah ijak. Kemudian watée ureuëng ka bingong bak saboh tumpôk, ijak bak tumpôk laén. Ikheun bak tumpôk laén, "Nyoe lôn na masalah." "Peue masalah lom?" "Nyoe lam saboh ayat Allah geupeugah meunoe, saboh ayat Allah geupeugah meunoe." Kiban na. Jadi ka bingong lom ureuëng. Kemudian ijak, ijak, ijak teuk bak padum boh teumpat. Sehingga na ijak padum ke, ka bingong ureuëng le ka bingong. Gara-gara peue nyang ipeugah cit. Maka pada saat nyan, nyoe ipeuék bak Umar. Karena Umar pada saat nyan sebagai khalifah, sebagai pemimpin, sehingga Umar pun geuhôi ureuëng nyan. Geuhôi lé Umar, kemudian geutanyong peue na masalah. Maka peugah deuk, "Hai Amirul Mukminin, saboh ayat Allah geupeugah meunoe, saboh ayat Allah geupeugah meudeh kiban." Maka Umar radhiyallahu ta'ala anhu karena nyan sidroe ureuëng berilmé nyang geujamak daripada ayat. Nyang disebutkan, ayat nyoe maksud jih meunoe, ayat nyoe maksud jih meudeh. Jadi hana saling kontradiksi. Kemudian peue na masalah lom? Lam saboh peukara lagée nyoe, saboh peukara lagée jih, kiban na. Maka geujelaskan lom lé Umar. Kadang nyan adalah sidroe ureuëng nyang berilmé. Jadi hana kontradiksi. Dalam Al-Quran, ataukah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana kontradiksi. Kemudian, geukheun lé Umar, "Ka abéh?" "Ka," peugah. Ka geukheun lé Umar, "Péh lagée ulée ureuëng nyoe." Ka ipéh lah ulée daripada ureuëng nyan. Geukheun lé Umar radhiyallahu ta'ala anhu, peue jeuet geupéh lé Umar? Karena memang ureuëng nyoe memang ureuëng cari masalah. Apabila memang ingin mencari ilmé, peue jeuet pasai geujak? Peue jeuet han geujak keudeh bak masjid Nabi? Peue jeuet han geujak keudeh bak rumoh Abdullah bin Abbas? Peue jeuet han geujak bak Abdullah bin Umar dan para ulama nyang laén? Namun geujak pasai. Nyoe peue buet nyoe? Buet memang peubingong-bingong gob. Tinggai geukheun lé Umar, "Ci kheuk ulée ureuëng nyoe sigoe." Nah, geukheuk lé ureuëng nyang na inan pada saat nyan, maka kheun lé Umar, "Irji ila biladik." Beurangkat, jak woe keudeh gampông. "Lau balagani anka syai'un laqata' ra'suk." Apabila trok lam peukara lagée nyoe bak droeneuh, maka apabila trok peukara lagée nyoe lom bak lôn, peugah lé Umar, maka akan beunggal daripada lhée droeneuh. Dan geuwoe di gampông. Maka beberapa watée kemudian, lheueh wafeuet Umar, muncullah ureuëng-ureuëng Khawarij. Ureuëng Khawarij. Wan diajak daripada ureuëng nyoe. Diajak daripada ureuëng nyoe untuk jak berontak kepada Ali ataukah kepada Utsman pada saat nyan. Maka kheun lé ureuëng nyan han. Adapun lôn, ka lheueh jameun geubi daripada pelajaran lé Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi, diperbolehkan, apabila memang tujuan tanyoe untuk tacegah daripada kemungkaran, kemudian tanyoe ingin agai ureuëng nyan geuwoe lom keudeh bak kebaikan. Sehingga sidroe ureuëng hendaknya memiliki sifat lapang hati. Terkadang sebagian ureuëng hana geuteurimong. Dan nyoe terkadang sering tanyoe deungoe. Na terkadang di keluarga tanyoe dipeugét daripada hal-hal nyang hana gét. Terkadang sebagian ureuëng ka lheueh dibini that, namun hana mempan. Maka troklah ureuëng nyan jak peugah miseue bak pak ai, ataukah jak peugah bak mak ai, "Wahai miwa, ataukah wahai abua, nyoe aneuk miet droeneuh kacô that. Nyoe ipeugét nyoe, nyoe ipeugét nyoe dan meunoe." Terkadang meunyoe ureuëng chik nyang jroh, ureuëng chik nyang gét geukheun, "Terima kasih rayeuk that. Semoga Allah Azza wa Jalla geubalah kebaikan droeneuh. Jazakallahu khairan. Insya Allah eunteuk akan leubeh nasihat." Namun, meunyoe tanyoe hana lapang até, tanyoe akan takheun, "Ah, dak kapeugah ngon keu aneuk lôn gét akai. Aneuk lôn malém, aneuk lôn nyoe, aneuk lôn nyoe, aneuk lôn nyoe," dan semisal jih. Sehingga karu sabe terkadang watée berhubungan dawa ngon keluarga geutanyoe. Sehingga sifeuet egois nyoe harus tabeuh. Sehingga terkadang sebagian ureuëng memang na bukti, kemudian memang tersebar di masyarakat, si GAM nyoe meunoe dan meunoe dan meunoe dan meunoe, si fulan nyoe meunoe, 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 meunoe dan meunoe. Sehingga watée jelaskan bak tanyoe, tanyoe tateurimong. Meskipun nyan roh lam keluarga tanyoe, tajelaskan, "Oh, ka jeuet meulangèe nyan, insya Allah akan lôn jelaskan kepada jih eunteuk." Namun ketika tanyoe tapasang sifeuet egois, "Hai, bék ka urusan-urusan keluarga lôn. Hai, bék ka urusan nyoe, hai, bék ka nyoe, bék ka jih." Maka nyoe tanyoe sangat hék tinggai dua ngon masyarakat meunyoe lagèe nyoe rupa. Mungkin meunyoe lagèe nyoe sifeuet tanyoe, idéh mangat taduek keudroe teuh. Di Antartika idéh, karena idéh hana ureuëng, meuruang kutub ngon dan nyang semisal jih. Jadi, inti jih nyang ingin tanyoe peugah, ketika na ureuëng ipeugah bak tanyoe lagèe nyan, tujuan jih untuk dihilangkan daripada kemungkaran, maka nyan la yu'tabar ghibah, maka nyan hana dikheun sebagai ghibah. Kemudian, ayyuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Di antara perkara ghibah yang diperbolehkan adalah untuk meminta fatwa. Nyoe diperbolehkan. Sebagaimana trok riwayat dari Fatimah binti Qais radhiyallahu anha nyang trok bak Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, na dua droe trok ureuëng bak lôn, sidroe Muawiyah, kemudian sidroe Abu Jaham. Ureuëng nyan inak lamar lôn. Kiban ya Rasulullah?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat nyan geupeugah, "Adapun Muawiyah nyan ureuëng fakir that. Adapun Abu Jaham nyan tungkah na pernah rhot daripada bahu. Bék neumeunikah daripada ureuëng nyan, neumeunikah meunan dua ngon Usamah." Sehingga Fatimah bintu Qais radhiyallahu ta'ala anha menikah dengan Usamah. Jadi, dengan dalil nyang tanyoe sebutkan tanyoe, jeuet untuk meminta fatwa. Contoh laén, trok sidroe ureuëng miseue bak tanyoe, jak peugah masalah bisnis nyoe, bisnis jéh. Neubi pinjam péng keupada lôn untuk akan lôn jok untuk péng keudroeneuh padum persen dan semisal jih. Kemudian sebagian ureuëng terkadang langsung membenarkan, man 100 persen jok péng. Dia tajok ureuëng gadoh terkadang. Jadi hana mengapa meunyoe tajak bak sidroe ureuëng miseue nyang ka mengenal ureuëng nyan. Nyoe si fulan nyoe lôn deungoe krab dua ngon droeneuh. Nyoe ijak bak lôn jak peugah na bisnis nyoe, bisnis nyoe, bisnis nyoe. Kiban nyan meunyoe meunurot droeneuh? Oh ma. Meunyoe keunan, bék wah. Meunyoe keunan, bék neujok. Nyan lagée neujok ureuëng-ureuëng gadoh dan nyang seumisal jih. Jadi nyan jeuet keu peue basa tanyoe, jeuet keu hal nyang tanyoe pike. Sehingga ureuëng meunyoe lagée nyan hana lôn jok. Kemudian, terkadang na ureuëng jak, nyoe si GAM nyoe lakée péng bak lôn untuk bisnis dan nyang seumisal jih, kiban meunurot. Oh, meunyoe nyan jih, ureuëng jujur that nyang seumisal jih. Sehingga tanyoe pih tajok. Jadi, untuk tamita fatwa nyan hana peue-peue. Agai tanyoe dalam meulangkah nyan teuk roh lam peukara-peukara nyang gét. Kemudian selanjut jih, di antara perkara ghibah yang diperbolehkan adalah tahdzir al-muslimin min syarriha, yaitu memperingatkan kaum muslimin dari kejelekan ureuëng nyan. Peringatkan kaum muslimin dari kejelekan sidroe ureuëng. Peu kheueh dari sisi bid'ah nyan, ataukah dari sisi maksiat nyan, ataukah dari sisi pemikiran-pemikiran nyan. Jadi nyan diperbolehkan. Kita peugah, nyoe na ureuëng, bék neuikot daripada ureuëng nyan. Kiban beuntuk ureuëng nyan, awak jih ipeugah miseue. Inoe Al-Quran ataukah hadis hana jipakèk lé. Inoe nyang tanyoe pakèk peue? Akai. Apabila akai bertentangan dengan Al-Quran atau hadis, maka takeubah daripada Al-Quran atau hadis, tacok daripada akai. Jadi tanyoe kaum muslimin, khusus dai Ahlussunnah wal Jamaah, harus geuperingatkan manusia daripada pemikiran rusak nyang tapeugah nyoe bèk ikot-ikot sagai nyoe. Agen-agen iblih lagèe nyan, nyang peugah-peugah nyang lagèe nyan rupa. Jadi tanyoe hana ikot daripada ureueng nyan, tanyoe tapeugah bak kaum muslimin tentang bahaya awaknyan. Kemudian muncul lom pemikiran-pemikiran aneh nyang laén jih. Maka tapeugah bak kaum muslimin, nyoe bèk neuikot, nyoe rusak. Karena peue jeuet? Karena bertentangan dengan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyoe kan dikheun ghibah. Bahkan nyoe geupeupraktekkan lé para ulama geutanyoe. Nyang disebutkan di zaman Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ketika trok dua ureueng bak gobnyan dilaporkan tentang ureueng Qadariyah menolak daripada takdir. Maka kheun lé Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, peugah bak awaknyan sigoe, bahwa saja Abdullah bin Umar berlepas diri daripada awaknyan. Dan peugah sigoe, bahwa saja awaknyan apabila diinfakkan saboh gunong méuh, maka hana geuteurimong lé Allah sampai beriman kepada takdir. Sehingga harus bagi kita untuk tasampaikan pemikiran-pemikiran yang menyimpang dari ureueng-ureueng, bahkan nyang sebut nan pih nyan pih hana meudaléh. Sehingga nyoe nyang disebutkan lé Imam Ahmad bin Hambal rahimahullahu ta'ala, disebutkan lé Imam Ahmad bin Hambal, apabila lôn im, kemudian droeneuh im, soe teuma nyang teupeue daripada kebenaran? Harus bagi dia untuk tapeugah nyang nama jih kebenaran. Tujuan jih peue? Tujuan jih untuk tahalangi kaum muslimin untuk mengikuti daripada pemikiran-pemikiran ureueng nyan. Jadi, bèklah terkadang sebagian takheun, "Ha, awaknyan cit gadoh peugah nyoe, gadoh peugah jih. Kheun keu nyoe, kheun keu jih." Maka nyan ucapan terkadang perlu tanyoe teliti. Apabila memang nyang peugah nyoe na ureueng pemikiran-pemikiran rusak nyang lôn peugah lôn bunoe. Al-Quran, hadis tulak mentah-mentah, nyang dipakèk adalah akai. Kita peugah ureueng lagèe nyoe, maka nyoe hana termasuk daripada ghibah. Bahkan kita peugah keadaan-keadaan nyang lagèe nyoe rupa tentang pemikiran-pemikiran yang rusak, maka nyoe merupakan amalan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe nyang keupeuet. Kemudian nyang kelima, antara ghibah yang diperbolehkan adalah tapeugah ureueng-ureueng nyang mujahir bil maksiat. Mujahir bil maksiat. Itu tapeugah ureueng-ureueng nyang terang-terangan dalam melakukan maksiat. Contoh, miseue bak jameun tanyoe nyoe, media le, media le. Na ureueng geumeunikah gohlom. Kemudian dong foto miseue pat bak teumpat wisata, kemudian upload. Tarai inong dua agam. Kemudian hana meunikah, dong dua miseue, aneuk-aneuk muda nyoe terkadang keu lagèe lam keuadaan meunikah dan sapeue tan. Teutuléh lom tu, "With love, dengan cintaku," dan lain semisal. Maka ketika dia udah peugah, "Abu, i dara nyoe kalon ni, kiban ni, idong foto dua ngon kon mahram dan semisal jih." Maka ketika dia peugah lagèe nyan, nyan mantong beda peugah apa, beda peugah yang lain. Karena apa jeuet? Karena nyan nyang inampakkan manusia. Nyan mantong nyang tapeugah, jadi bèk tapeugah ada perkara yang jih peugah ada yang hana peue bèk tapeugah, jadi nyan mantong. Foto nyang mantong nyang kalon ni, kiban ka lagèe nyoe. Dan yang semisal, maka nyang peureulèe teupeue, nyan kon dikheun dengan ghibah. Nyan diperbolehkan. Ya, nyan ghibah yang diperbolehkan. Kemudian yang keenam dan yang terakhir, dari ghibah yang diperbolehkan adalah untuk mengenalkan sidroe ureueng kepada ureueng laén dan ureueng nyang ka diketahui dengan lakob nyang lagèe nyan rupa. Contoh, miseue ureueng nyang memang ka diketahui dengan lakob lagèe nyan. Nah, sidroe ureueng geutanyoe miseue, neuturi sinyoe, soe geutanyoe? Sinyoe, toh sinyoe, payah geupeukeunal lé. Oh, sinyoe meunoe, sinyoe nyang mata jih hana geukalon. Maka apabila memang ka ituri lakob dengan lakob lagèe nyan, maka hana mupeue untuk tanyoe tapeugah. Namun, untuk taibarahkan dengan hal yang leubeh gèt, maka nyan leubeh utama. Miseue geutanyoe si fulan. Si fulan nyang toh. Jadi, meunyoe tapeugah miseue si fulan nyang rumoh inoe. Mungken nyan ituri lé ureueng, maka nyan mantong nyang tapakèk. Bèk tapeugah si fulan toh, si fulan nyang buta. Maka Jeuet, tapi memang apabila memang na ibarah nyang leubeh gét, maka tapeugah nyang leubeh gét. Dan tanyoe ketika tapeugah meusti tanyoe si fulan teuh ka hék tapeugah-peugah, na goe nyang deuh kalon nyan. Jadi, watée tanyoe tapeugah nyan pih kon dalam keadaan tanyoe talecehkan daripada nyang kon. Memang untuk takenalkan sidroe manusia. Dan peureulée tanyoe teupeu mandum, ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah, nyang peukara nyang sangat-sangat le teujadi sebagian bak tanyoe adalah ketika tanyoe sangat mudah talakop ureuëng dengan berbagai lakop. Kita kalon ureuëng kadang itam bacut meusti kah? Itam bacut. Padahai ureuëng memang ditanyong, turi sinyoe, soe sinyoe, aneuk sinyoe, nanti turi. Namun terkadang sebagian nyoe galak tabi lakop gob. Ditanyong si fulan, fulan teuh, itam kleng nyan. Ataukah si fulan nyan teuh, halah han turi droeneuh. Si fulan nyang raya ulée nyan. Dan nyang semisal jih. Maka lakop-lakop lagée nyoe adalah lakop nyang tidak diperbolehkan. Ya, kadang pih tanyoe lagée tapeugah lagée nyang rupa, kon untuk taperkenalkan manusia. Tujuan jih peue? Tujuan jih untuk dilecehkan daripada manusia. Maka nyoe adalah perkara-perkara yang tidak diperbolehkan. Adapun sebagaimana ka lheueh tajelaskan, apabila untuk taperkenalkan manusia bak sidroe ureuëng, maka nyan tidaklah mengapa, dan nyoe sering, ya, talewat daripada hadis, na idéh disebutkan, qala hadatsana fulan, hadatsana fulan an A'mash, an A'raj. A'raj nyan beureuti pincang. Maka apabila ka dikenal dengan cara lagée nyan, maka tidaklah mengapa, namun ibarah nyang leubeh gét nyan teuntée leubeh utama. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Nyan mantong nyang jeuet tasebutkan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mungkin na daripada kata-kata nyang kureueng berkenan, lakée meu'ah. Leubeh dan kureueng lakée meu'ah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.